Abana baruga ha cyaro cya Kitoro omu wodi ya Kakinga omu town kanso y'Ishongoro omu district y'Ibanda okurugera hari muri Nankunda orinyina w'omwana ogu embere gitarabandaza kugetegereza okusya izoba lya kabiri bwa nyuma yo kuzara omwana ogu. Kiro kimwe namutwara Ishongoro ngire kumujemesa twashikireyo Ishongoro batujyango haza mwana no mwamureta ino buremeze bw'amani nanye nababuza ntoburemeza yine buremeze kibanja ngo mwana utayine ho kupamera. Abantu bagira ngo bakija kuhaburwa ku mutwara harimbara Regional Referral Hospital kandi ubwa hatanara bizahibondo atisha y'umurere witu araza yibondo ibe nabyo ni monana sosha twarambarara ibintu bishatu byo kwakashatu den twaye kambarara nakumara wiki atakonka twaburize timina kubana muhachi kumara ubwira atakonka baya ngo bo ihine baziya ibintu byabe kona kubana bamuha ko mwana ababiraba embere yibarukutura mutero kuba basakuraguriza umwana ogu kandi nabone batacara abanyambabazi yashaje byini nyetaga ubuyambe bw'amani bwo kugira ngo bahinduroro bartife apameje nk'abandi abazire twashabo ubuyambe umurere witu uyagutu tufune sente zikuna na milioni 8 nito mwarere witu apamenka burijo tinde tugaruka mu cyaro ndakuri imirimo yitu okwatara haba no basakurabira hanamba Yesumeji notu mushanju 83 nkagana 8 notu mukaga 80 eriyo mazina ga Alex byabagambi gasha kwa Timothy Mushabe.